Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Nakasentro hini nga tema an pagselebrar han 128th anniversary han Independence Day ha bug-os nga nasod Pilipinas, yana nga Hunyo 12, tuig 2026. Ngani, nakiusa an LGU Guiuan ha pangunguna ni Guiuan Municipal Mayor Annaliza Gonzalez Kwan, kaupod an Guiuan Municipal Police Station ha pangunguna ni Police Captain Arvin Noroña. Pormal nga nagtikang an aktibidad pinaagi han flag raising, sunod nga ginbuhat an wreath laying ceremony ngan sinundan hin halipot nga programa. Ha usa nga mensahe, gintagan hin duon ni Mayor Kwan ngadto han molupyo han Guiuan nga kita tanan in responsable ngan may-ada katungdanan ha pagpakaupay ha aton kinabubuwason, ilabi na ha aton henerasyon yana nga puno hin mga ayat. Pag-ato kontra poverty, kakurian, disinformation, environmental issues, korupsyon, ngan social division. Samtang an freedom o an kalayaan nga aton ginpapahimulosan yana in nagpapadayon nga responsibilidad nga kinahanglan pagprotektaran han kada usa ha aton. Ngan ha uri nga parte iya gintagan hin duon nga damo an paagi para maipakita an gugma ha aton nasod. Usa na dinhi an pagtrabaho hin tuhay ngan ha bug-os nga kapasidad komo public servants ngan komo aada ha gobyerno, pagigin tangkod ha serbisyo, ngan an ungod-ungod nga pagserbi ha molupyo, ngan ilabi han ngatanan an pagbakdaw ha kamatuoran. Not all is given the chance to work in government. So we, workers in government, should always give the best service. Sanglit, dida hit aton kada adlaw nga mga trabaho, let us all remember that we are tasked to serve our people. We are tasked to serve our country. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.